Tyo nthĩnĩ wa maũvoo makonetye syao nĩ kana nayo silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ũkui na malelũ, kana wa malelũ wa KeRRA, nĩyendekaa kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũvingũa kĩao kuma Kathianĩ kũlika Kangundo kauntinĩ ya Masakũ, kĩla kĩ ũsĩnĩ wa Thwake. Ene nthĩ ala matũmĩaa kĩao kĩĩ maweta kana kyambĩĩe ũseũvw'a mweinĩ wa kelĩ mwaka ũũ na kũvikĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩyaaĩsa ũvingũwa, na mĩtambũkĩle yoo yĩthĩĩtwe na mũisyo na mathĩna. Vate nzĩa ingĩ matonya ũkĩlanĩlya. Aa maweta ethĩwa mbua nĩkũvikĩa kĩao kĩĩ kĩte kĩvingũe, nĩmeosaa matambya na kũkĩvingũa nĩkwĩthĩwa mesĩlaa ungu wa kĩao kĩĩ ũsĩnĩ, na ĩvinda ya mbua veĩthĩwa na kĩw'ũ kingĩ. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Nthĩ ala matambũkaa katĩkatĩ wa kĩsio kya Kathianĩ na Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ mateta kana mĩendeleo yĩthĩĩtwe na thĩna ĩtina wa kĩao kĩĩ kwĩthĩwa kyakawa. Tũla twa ũtee tũla mesĩlaa kana ungu wa kĩao kĩĩ tũendee na kwanangĩka. I beg you, nĩmwĩsũva mũke mũtũvingũĩe kĩao. Tondũ yu wasisya mĩendele ĩla tũkee ũthi yayo. Diversion ila syĩkĩĩtwe vaa sya nĩ kana mũndũ ndaka esĩle ũtee wa pale kĩao kĩũtetewa kĩikesĩlwe. Siti yaĩ nĩ mbĩnze. Nĩ vandũ nĩ tũputi vathi tũkĩtĩte ũseũvw'a oou na tũũkinywa, novo tũmota twĩsĩlaa. Novo kĩla kĩndũ kĩsĩlaa. Na yu saa ingĩ kĩla wavĩtĩla vovo ũndũ ũnatiĩte vailye nesa, ũyĩkinyĩlĩĩla ũu, ũyĩthĩa pe ĩvosoka, na ũtonya ũmĩĩa vu. Na nĩ laisi mũno kweli kũũmĩa. Ũmĩĩsyo wa meweta ũvikĩte mũthya ĩvinda ĩla kĩao kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩiseũvw'a, na makethĩwa metelete mũno kũkĩvingũĩwa, na kumana na monyamao ala makwatĩte, makethĩwa mate na ũndũ ũngĩ matonya kwĩka. Ithyĩ twendaa vatonyekana kĩao kĩĩ tũvingũĩwe, nũndũ kyo kyathelile no syumo ii sya kũsyo sya andũ kũlika kĩaonĩ itiele. Na actually no tũthiĩ twĩyũmĩĩsye ĩvinda yĩu ya twewa kĩao kĩamba ũng'ithw'a kwĩ mĩthenya ĩla ĩnenganawa ya ũng'ithw'a kĩao kĩnywe, na twomĩĩsya na mĩthenya ĩsu yathelila kĩao kĩyavingũa. Kwoou tũkũlya vatonyeka kwa ndaĩa, tũtonye kũvingũa kĩao. Kũvingwa kwa lelũ na kũtũmĩa malelũ mathũku maweta kũvĩngĩĩsĩte maũndũ ma mĩtambũkĩle vamwe na ala ma ũtandĩthya. Vata angĩ ma kĩla mũthenya maitũmĩa ngalama nene kwĩanĩsya mawendi moo kana mĩtambũkĩle yoo. Wĩthĩa maũndũ ma viasala vaa Kathianĩ maimeki nũndũ vaiĩsa ĩsĩla malĩ yoo vaa. Na nengĩ kuma vu tũikũlya silikalĩ wa Kenya ũtũtetheesye kũtũvingũĩa kĩao, nũndũ nĩ haki yitũ. Twona ũndũ tũkũna viasala sitũ no laisi. Ona mwasisya vaa ũndũ ngalĩ siũvĩtaa, ũndũ mota siũvĩtaa, no ũstrainĩie nginya nyololo ikatw'ĩkĩa vaa ona ũĩte yĩ nzaũ. Ĩ, mũtũtetheesye vala mũtonya. Vaa Kathianĩ twĩthĩĩtwe tũithĩnĩka mũno nũndũ wa kĩao, ona tethĩa na vinya. Na tũila nũndũ twĩ na thĩna tũkwatie ĩthiũũka mũingo kamwana tamina ũkua syĩndũ. Kwoou vaa ve na thĩna mwingĩ vasiw'e nyondo vekwĩkwa. Ĩĩ. Wia mũnene wa ene nthĩ aya nĩ kana ethĩwa mbua nĩkua lelũ ũyũ ũte mũvingũe vethĩwa na thĩna mũnene wa mĩendele. Vate na vandũ vangĩ matonya ũkĩlanĩlya kwa mĩtũkĩ na lelũ kũendeea na kwanangĩka, maiweta kana mo nĩmeyũmbanĩtye kũvingũa kĩao kĩĩ ethĩwa kĩĩthĩwa kĩ kĩvingũe. Kwaua, diversion ĩla twavingũiwe, ĩyĩsĩlĩka yĩthaa yĩ ya ndaka, na ũyũ nĩ ũsĩ ũũ tũlikĩla, nao vayĩsĩla vĩtha ve kĩw'ũ. Kwoou, kwaua twavingũĩwe kĩao, nĩtũvangie kana nĩtwĩvingũe. Kwoou, tũkata vinya tũvingũe kĩao. Wasisya ngalĩko ĩno ya kĩao, nĩtonya ũkua, ũete wasara. Kĩao kĩĩ vala kyakĩlĩtwe, kĩtuĩ kĩĩ kĩ ngalĩko ĩno ya mũingo wa Kathianĩ, vala diversion ngalĩ sikeĩsĩla. Kĩw'ũ kyu kyone, kĩw'ũ kĩla kyumĩte na ngalĩko ya mũingo wa Kathianĩ kyelekele vu, na mwĩsĩ nesa kĩw'ũ kĩtawa kĩnza nthĩ kĩte maeo. Yĩmbidi vau yĩnza na mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, na kĩyĩnzwa kĩnze mpaka kĩtuĩ kĩĩ kĩ ngalĩko ĩno, wĩsethĩa mũnakũnie wĩa mana silikalĩ. Andũ angĩ ala methĩĩtwe maikũnĩka mũno nĩ mevo ma masukulu, na wĩthĩwa wĩ thĩna mũnene kwa amanyĩw'a kũthi masukulu ethĩwa lelũ ũyũ ndwĩvingũa ĩvindanĩ ya mbua, matatonya kũlikĩla ũsĩnĩ katĩkatĩ ũũ wa Thwake. Kĩla nĩkyookie kyaseũvw'a na kyatiwa kĩte kĩvingũe, na weethĩa valikile thĩna nũndũ wa andũ ma bodaboda kwana mota syoo kwanangĩkĩa va, andũ ma ngalĩ mota, ngalĩ syoo kwanangĩkĩa va. Tweethĩwa na thĩna nũndũ wa kwĩthĩwa ve syana syĩkuma ngalĩko ya Kangundo iũsomea Kathianĩ, na ingĩ syĩkuma Kathianĩ iũsomea ngalĩko ya Kangundo. Na kuma kĩao kĩla kyavikĩie kwanangĩka, nĩvethĩĩtwe thĩna mwingĩ nũndũ wa kwĩthĩwa syana ona nĩsiũselewa kũthi sukulu na kũvika sukulu, nũndũ vala syĩkwĩsĩla kwakya iendete sukulu kana wĩthĩwa syĩnũkĩte nĩ vandũ vataĩlĩte. Kwa hiyo kũkũlya mũmbunge wa Kathianĩ Bwana Robert Mbũĩ, mũmbunge wa Kangundo Fabian Chule, mũvikĩe na kũvika vu ta mwavikĩie na kũsakũwa na andũ mũkĩe mũlile thĩna ũla ũendee vau, na mũivikĩe ũkalata contractor aminĩe kũseũvya kĩao na kũvikĩa na ũkĩvingũa nĩ kenda mathĩna ala maendee vau ta kwanangĩka kwa motorbikes na ngalĩ sya ene. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.